RPTK yang nomor 142 ayat 1 ayat 2.
dia berrohata di bata jadi penolong rohata di bana asa dan jadi kita bersobat tusopan mana tugana-ganaan manido hamuluan siani jala dan jadi oluan di mana ukun di kadepun jala dan jadi pos rohani ugasan kumiton tido yang bosan atau rak mendugo mahita jadi tuan debata ani tuan debata saya pakui mahani manggawa na opatu pati amin mari delika Amen.
lingga do naroa. Sai di bakoti guru-guru parhue di kami. Ibail lingga panamo jala dia matana manusia. Jala tahu menunggu roha Tuhan istara berhambi. Jadi kosian parwenai jala di mana. Bila hormat selututna siani dari di mana. Yungi tongkol mana tanah sidanya dua. Di bawah mana asema tanah sida. Gabe di samoti mamuni hawara baik sekali sida. Ido saatnya. Martua doa pada kemanginon hatan di bata jalan kopsa. Amin. Mari kita. Yang ke-16
pukul siap lingkungan lupa joro sarula na horno hariara ay korsi rato gala-gala dua pasar sada dohot pasar tolu pukul 10.30 lingkungan sai kumita sada sai kumita dua sai kumita tolu lupa gala-gala lupa gala-gala sarula lelu dohot rato gala-gala sada nama minggu Mamuka hari Minggu tanggal 1 Juli 2021 malam Minggu di gereja Manita Somal Kabupaten Jadwal Menanya Tuhan dorong sesuai protokol kesehatan jalan Pinahidong Matu Saluhu ruas Mulia asal malam Minggu Manita Kabupaten Jadwal Lingkungan Tabe tatanya koma rumos asal pensalu wanani Kristian video nama Minggu di hari Minggu tanggal 1 Juli 2021 Marpedia Pujolo Lau Pasahat Perpedia bulan Dr. Ripe bulan Mei 2021 Tapasahat Mei Bagasan Rasmi Roha Uhud Maduk Mauliati nama Minggu pilihan dana pensiun di hari Minggu tanggal 1 Juli 2021 Marpedia Pujolo meminta dalatan manupai dana pensiun HKBP tapasahat naik gagasan lasin roha matungan mamanyake nama Minggu ruas Namopi nah dari Kamis tanggal 7 Juni 2021 nunga jumolo baru jumolo ima amata okutak kasdoli tutu umur 26 tahun nan habayuan okutak kasboru boru kultum nahinan siang lingkungan pasar tolu saya buat nama akuri keluarga Andia Seminggu Utaraku Soni mati masa dan dibuka sada leon melihat dengan itu harta melihat dengan kita mari kita Tuhan Yesus lapunya songkok dalenya biar hilang mari berkumpul mengenai nasa dosaki nasa diri Sondang siang suku hati urung siang debata Sodani rohanani jalapati piki dan nani tumangi warhata Amin. Shalom mari kita sabutna Huria nahina honggolan di bagasan Tuhan Yesus Kristus Damang dainang remaja na posokuru dohor sekolah minggu Hatani debata naga bejanita di minggu parjolo putri tapis dielek do siang evangelium Markus biduturu mamuka siang ayat 20 sahabo di ayat 25 ujama di tengah-tengah tapai hikmah di bagasan rohatari dungi muli maibana gaberomo muse rona ropi kola sudat nasida mana jadi upegi akasi sorbotna roma nasida maharap ibana ain nasida do naritik do ibana ia akasi boto surat na buat siang huta Jerusalem di dokdo nasi boli sodo ibana jala hidup
sido di pangasahan lahu kabariho akka si Boris. Jadi dijo mana sida dijolona manukama maibana mandok tuna sida. Tagamo mapade tagarion di si Boris donganna si Boris. Ayo mulo marsalisi sada harajau sama dirima. Dang mahok harajau. Jalamolo marsalisi dongan sagagas sama nasida. Dang mahok nasagagasi. Asamolo hehe si Borisi mangalo dirima. Jala marsalisi sama ibana. Dang tarbahe hok beigana. Nalau sudah nama. Dang hakomotan hanap jarum balang lahu mengalapas tugasanna. Anggo sodumulu dikihoti umbalangi. Dumpei asa terbuat sa tugasanna. Situturu harapon tarsesa penasa dusan yang kajumar binasa ragam di pangsa juga sida nadepak dewara. Anggo na manganiay di korbadai dan dapat sah hasesan ini nang dikisut. Tangkang dosa saling liling nama ibadah. Alai hidup nasida para koordinator dan ibadah. Dungi Roma inana doa ka anggina. Jadi luar nama nasida jong-jong gere disuruh nama jong ibadah. Nahubul dona koroti humanian ibadah gabi hidup ma. Dia lama nadok namu doa ka anggin. Rudi akka ibokon diusoy. Alain nama nangalu sinasida. Ise do kuar daina. Jala ise do bonon akka anggiku. Jala digere ma akka naduk rumania ibana minna. Akka do daina do akka anggiku. Aina mamulang no ni rohan di bata. Ido anggiku. Ido ibonokku. Ido daina. Ido yang sahana. Huria inawangan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ada kepaduhan nama Tuhan. Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Nama lapatan masai hasiddo pakilalaan minahuna fitnah. Boyo patuhu tersinggung. Merasa tidak percaya terhadap orang lain. Jalabuiru gali dendam. Dihajar mau hasil donanya dohon ni Yesus yang angka si boto surah. Dohot siang harap parise na pasual ibadah. Manulang hari rion
batado Jesus. Dan terjadi sida nama nasam di batado ibadah. Diamo jalan kulah nasida kadi batao ni Jesus. Alai dia si Jesus do nasida marhite upama namuran aku sama sida. Dan tagang pabalian si bulis bukan nasi bulis. Ay mono nasalisi bisada harajau dan tagamon hok harajau saya nagaw boleh. Jala mono nasalisi bukan nasabagas doh dirina dan tagamon nahok nasabagasi. Kiduban na didok Jesus peringatan tegas jala pasti ima tarse sabi dosanya kajun maru binasa pangsarimu nasida tupak debatan alayan manganiai tot di porbadia dan dakosa hasesaan alami nang diari sumute dan dakosa hasesaan dosa madusa na so tarsesa di tonga-tonga ni nguluni jodoh na marlaman manganiai tot di porbadia ni manulak Jesus. So debatan jalan manulak debatan sendiri. Jalan manusia nasodato hasisan sahabrodi salelene lelene. Monotapamang di mulu manang di pagdaranan di mulu na sigalupai akadiya ma rumang di pangalaro na manganiai pagdiki. Na manganiai pagdiki mas suatu sikap yang melawan pekerjaan Roh Kudus serta adanya penolakan terhadap pekerjaan dan karya Tuhan dan karya Roh Kudus di tengah-tengah kehidupan sehari-hari baik secara pribadi maupun secara umum. Mengenai di Purbadia dosui manulak lahu marhambang ni roha di tengah-tengah ni muluna. Amin amin akadohan na hinamrongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Boleh takamana hadibriota. Dia dalam paulah lahu manganiai todii di bagasan mulutna. Contoh sederhana namui aku santa lima. Hal na manganiai tod di Purbadia talpeni tuna narutu. Talpeni tuna gede. Talpeni tuna naruji-ruji. Jalan talpeni nasuadana hagugokoni todii adipe diapusi ibadah. Hurian ang nahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus unang manganiai todi Purbadia. Los kino topik minimbuta sadarion. O marunang di panganaho na pagduhon parsikutuon makahulungi dewata. Marhite-hite na mangulang patikna di ngulong sigampari. Marhite angka parsaoran. Na mangulang no niruhan ni dewata. Ilo namang arikotong dohot makamuncuhon ngulu parsaoran di parkotion, di hurian, di masyarakat, nang di tengah-tengah keluarga. Hal na mangulu na mangukuhot to di Purbadia dan sa ituwe di bagasan rohani ini manulak dohot patupa partuktukan mga rapotong dohna lahu majihihon. Imahataridan na mangukuhon hagugomon nito di bagasan muluna. Alai akadanan dayna na hinamrongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Cupang ma di ibana panadayon dohot pangarajuniyo dohot mangukuhon dosa. Ayun nga ditagda, ayun nga dihilanga, ayun nga diatusi, jalan nga diboto, karya kebesaran Roh Kudus. Among akadungan ng hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Isi siya tunga-tunga ni Moluta, isi spesial kita lumugdo pakilala apa, hati
Yesus di tengah-tengah parsawani. Hal malumrah dui molo maliar inani Yesus, molo maliar si sautotna, molo maliar akka hahaagina ubena didapotkan di bala tukar buruani. Alai tidak menutup kemungkinan alai dan dari pengadati di perjalanan di pengajarian Yesus dohok tidak paham halongan Yesus di tengah-tengah para saurani. Alani di hari kota Yesus hubungan pangdaro alai lebih rikot di tengah-tengah pengajarian rikot do hubungan pakot dia. Dan nada Yesus akan rumah ni adat namasa hobar ke pangdaro. Alai dan ditulah. Alai justru di ardah Yesus do jalan masa ardan situ di bagasan Yesus akan nama kasih holi, akan nama kaluluhon, akan nama kaluhuton, ngolu pakotio marhite-hite parsaoran hati hai. Tadi dalam apresiasi na pinasamat ni Yesus tuan kanatoro na manghihuton pangajaron. Tadi dalam apresiasi na pinasahat na tuan kanatoro na makasih holi hatan bilata. Alani hang kadungan na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sada koreksi doon di tengah-tengah ni panulota bahwa memang apresiasi na pinasahat ni Tuhan Yesus ima tuaka na Roma dapat pengibaran na marharuan sian guru ni aka halalewi manang manindewi dohot sian guru ni aka si boto surat. Yan anggota pamana na sila marak dohot Yesus lahu akurakon lahu tatanakon hatan di belakang nang pahit ni di belakang. Alai alagu modang di nasida untuk dohot sobo ni roha lebih baik dong umangat dong akan negari akan nahasib akan berdosa roha dapoton dohot makasihori uhud manadda harogobu ni di belakang di tengah-tengah para sabani. Asai mahal kadungan na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tibunai hati kedudukan manang derajat ni akan mengulang lomo ni rohani di belakang. Dohot nama cakap perdihi ima garis sorhok ni Yesus ay didokon akan mengulang lomo ni rohani di belakang. Idoi nakku, idoi botokku, idoi anggitku. Jalagabi dongan sabaras di belakang. Atau hama kadongan na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molodongan sabaras di belakang. Tahagihon na parsualon. Tahagihon na napakapahon partutupan nawa. Tahagihon na pangisahiyon manang fitnah. Tahagihon na nanulak pagdihi. Alai tahalamon na hajong-jongan ni huwaso na pagdihi. Asa unang tarutang dosa kita. Alai gadi paso-paso jalan dapotan di ujungnya. Au hamu tadama todi di belakang nama muda di bagasan mulut. Amin. Bartang yang mahita. Urubi hami awi Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Marhide hamam, marhide buku. Lahum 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 bar tulungan Tuhan. Parduwi hami Tuhan marhide kodini. Asabuhi hutandahan aka ulau malinga lahum bar tulungan Tuhan. Pasiri kami siang roha hajahat. Pasiri kami siang roha pangisahian. Pasiri kami siang roha na mangasahod kulina. Alay ko kung namin maho alay Tuhan. Di bagasan mulo namin si Ganta. Muliate ng Tuhan di hapang.
pikiran kami dohot perdagingan. Asa waktu kami marasiajar siang kami, ai ido hangguan. Ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami, ramoti nang ruas kemudian. Nama ringanan di bagas nasi lagi, patupahon parsaorang di tengah-tengah di keluarga. Urupi nasi dan jalan tentu ali Tuhan. Ramoti nasi siang nasa akal, tutang, siang nasa ria, siang nasa parsahitan. Ujung marsak nasida aku, ujung marlas nirohan nasida dengan, ujung marsahit nasida dari Tuhan para bumi, asa marpuhu nasida, lahuman upang nasa parsahitan, nasa musuh, nasa sibulis. Ali Yesus Tuhan, sahat di rumah mulu, marhiti-hiti para mulu nami siang pani. Hibul rohanani pasahat tentang cium alania ni Tuhan buat nami harua siburian disantuk portidion lalu mobi nanadupi parsahito iman nahma kopi ali Tuhan odo pangasahon nami asima rohami dan asida tiup gomos dari koordinasi. Lingkungi marhide asin roham don koordinasi. Pasu-pasu apa ubat don citangan kapinake nasida. Asada pokan nasida diha hisaron di pamatan nasida. Aidana don kubu nasina asin natar pangasal kami. Ia soberan kubu nasida. Uruti mahami salutna. Jala kosoran ang Tuhan. Potong doka domongan di bagasan parsaoran lomumi. Parsaoran nagaria. Di tonga-tonga di guna. Asih malapang. Jalo makanya ng Tuhan. Marhiti Yesus Kristus. Tuhan si panua. Jala si dokapang. Amin. Mari dengan kita turut pamimpinan. Oh
Sesawat mengalami roham di bawah tomoso dan di bawah hijau. Lewat matuhani sadar lewat haluan siapa. Sesa madosa nami soal pandasan nami di dosa ni dongan nama dosa Tuhan. Punah kami to jigo tukang cunda. Padua mahani sian pangaku. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Salam